Before I open for questions, some questions or comments, let me provide some information to leading to this motion. Ndisadafike pakuti tifike kumapeto kwake ndikuolandira mafunso ndi maganizo ena anthu ndifuna ndikuonetsereni chimene chafikitsa kuti tifike pa mfundo yotseka malowa ndi akufuna kufotokoza tsopano. Well, in 2018, mu chaka cha 2018, South Malawi Conference Executive Committee ya South Malawi Conference voted to disband Bangwe congregation. Committee dayamikira kutseka malo a Bangwe, mpingo wa Bangwe. And since then, kuchokera pamenepo, it remained in the books. Zidangokhala m'mabuku. When we got into office, pamene ife tidafika mu office, looking at the challenge that we were meeting in the South Malawi Conference as highlighted in the presidential report, poona zobetchera zimene timakumana nazo ku South Malawi Conference monga ndafotokozera mu report yangalija, the current South Malawi Conference Executive Committee, Executive Committee and Hawi ino idaganiza mote decided that this be implemented. Chinthu ichi chikwaniritsidwe kapena kuti chiyendetsedwe. But before that implementation, komano chiyamikiro chenicheni chisadafikepo, we needed to re-engage Bangwe Seventh-day Adventist Church, tidafunikira kuti tipiteko ku Bangweko, of which we did. Ndiye tidatero ndi. We instituted a committee tidakhazikitsa komiti yapadera to engage Bangwe Seventh-day Adventist kuti kugoleri wa ku Bangwe. Unfortunately, our efforts komano mwatsoka zonse zimene tidayisetsa kuchita made a strong no. Kumeneko sizidagwire ndipo tidakanidwa. As the requirement of the resolution of congregation, monga gawo lakuti tsopano kumeneko kutsekedwe, we were supposed to go and communicate to Bangwe congregation. padafunikira kuti ku office tinyamuke tipite tsopano tikayankhulane ndi mpingo wonse wa Bangwe. That South Malawi Conference intends to dissolve the congregation. Kuti South Malawi Conference ikufuna tsopano kuseka kapena kutseka malo opembedzera. And that this issue will be recommended to South Malawi Conference session that will be sitting in December. Ndikuti chimenechi chidzakaperekedwe ku session imene itadzakumane mu chaka mu mwezi wa December. On June 15, 2024, pa June 15, 2024, we went to deliver the message. Tidapita kukapereka uthenga kumpingo. Unfortunately, it was not successfully done. Ndipo zidakalephereka. The Bangwe congregation decided to just sing continuously. Pamene anthu za conference zidakafika kumeneko mpingo wa Bangwe sudapereke mpata wokuti nthumizo ziyankhule ndezinkangoyimba mopokosera. Then we returned. Pachifukwa ichi tidabwerera. We also explored another option. Tidaganiziranso za njira ina. That is to communicate through our TV and radio. Kuti mwina tuwafikire ku Bangwe kupyolera wireless yathu ndi television yathu ya Hope. And we are sure that this message got to the congregation. Ndipo ndife olimbikitsidwa uneno tuthengawo udakafika kumpingo. Because part of the message was that those that want to remain Adventists to come and register with the South Malawi Conference. Ndipo muthengamo munali mawu akuti amene akufuna kukhala pansi pa South Malawi Conference abwere kudzalembetsa mayina awo ku office. So we have a long list of those that registered with South Malawi Conference. Ndipo tili ndi list yaitali ya mayina anthu amene adabwera kudzalembetsa. This is an evidence that our message got home. Zimene zikuonetsera kuti uthenga udakafika ku. Now, what were the reasons for dissolution? Komano nchifukwa chani mpingo wokutsekedwa? You may recall as a church mungakumbuke monga mpingo that this matter stems from the late 90s. kuti
vutoli lidayamba muzaka za ma-90. It was once closed. Kudatsekedwapo kamodzi. It went up to the division. Mpaka na utenga udakafika ku division. The division advised South Mayfield then to reopen the church. Ndiponso division idalangiza South Malawi Conference kutsegulanso mpingo. We sent our pastor there. Ndiye tidapatsa mbusa utumikira kumeneko. And then we withdrew him. Ndipo tidamuchotsako malingana ndi zokhoma. Our efforts have not materialized. Ndipo zonse zimene tidayesetsa sizidakwaniritsidwa. What have been areas of contention? What have been areas of contention? Gwelo la mavuto akumeneko ngotani. Bangwe Church has got a number of areas that as Adventist Church we do not subscribe to. Mpingo uli ndi machitidwe ake ena amene ndi machitidwe ake Adventist. For example, mwachitsanzo, they don't allow women to preach. Salola amayi kulalikira. They believe that the tithe and offerings are to be used at the local church and not the conference. Amakhulupirira kunena kuti chopereka ndi chachikhumi sichiyenera kupita kwina kulikonse koma chigwiritsidwe ntchito pomwepo. They don't accept the current logo of the Seventh-day Adventists. They say savomereza logo ya cha Adventist imene timagwiritsa ntchito. They say this is a symbol of a foreign church. Amati chimecho nchizindikiro cha mpingo wakugwa. So they continue with the three angels logo. Ndipo amagwiritsa ntchito chizindikiro cha angelo atatu. And the most dangerous one is ndipo choopsa kwambiri nchakuti they deny the Holy Spirit as God. They deny the Holy Spirit being God. They don't recognize. Savomereza kuti mzimu woyera ndi mulungu. So these are some of the issues that surround or that lead to our request to dissolve Bangwe. Izi ndi mfundo zina zimene zidakolera kuti today procedure described in the church manual. Potsatira mfundo zimene ndondomeko zili mu church manual. We recommend to this house that we vote to dissolve this congregation. Tikuyamikira kunena kuti ku nyumba ino mpingo wa Bangwe tsopano utsekedwe. I believe I have at least given enough information ndikukhulupirira ndapereka kuunika kodzaza pa nkhani to open for comments, few comments before we take a vote on this one. Ndilandire mwina kuyankhula kwa anthu ena angapo tisadapitilize. Any comments or questions? I will take 5 questions and then we come to atenga mikono ya anthu asanu. 1, 2, 3, 4, 5. Can you come please? Can you come please? Asanu inu amene mwalozedwanu tabwerani kuno. Siti kuvota, siti kufunikira khadi. Thank you so much. These are the 5 that are going to speak on this one. Awa ndi asanu amene ayankhule. We have accepted 5 and here are 5. Tinavomereza asanu ndi pasali pano. The suggestion that one woman. Ndeno Gender is we are balanced. Kuti no tikwaniritse zigawo zonse za bambo ndi amayi. Any hand from a woman? Okay, thank you. Amayi ena abwere. Apatse ni maiki wo? Yeah, yamban. Yeah, lankhula. Yambani nwe. Choyamba ndifuna nthokoze Mulungu kuti tili muno tasonkhana pa session. Chachiwiri ndifuna
ndisonyeze kukhumudwa kwanga chifukwa cha nkhani yatuluka yoseka ku Bangwe. Ngakhale kuti zinazo ndiziziwa zimene afotokoza president, komanso ndikukayika pang'ono mfundo imodzi imene president ayikamba muno. Ndikanakonda aku Bangwe mwina akanakhalamo muno ngati alimo, kuti chimodzi za mfundo zimene asekere Bangwe ndichoona. Ngati ganizo lili loseka Bangwe, nkhawa yanga iliponena kuti nyumba ija anamanga iwo, what next after the closure? Secondly, ife ngati anthu opemphera timachimwa ndithu. Anakhala Mulungu atisekere, ndikhulupirira una kuti mwayi oti ifeyo tizikhala ndi chiyembekezo kuti kumwamba tikapezekako sikanakhalapo. Nkhani ndizoona kuti Bangwe nkhani imene inayamba kale 1990 imene kutchulidwayi. Ndifuna ndinene muno mopa Mulungu. Excuse me, before you proceed, you have at least 3 minutes to conclude. 3 minutes? 3 minutes. Okay, how many minutes now? Then the remaining is 2 because I All right, thank you very much. I'll go so quickly. 1990, I was one of the Congress ku Bangwe, and it inamba no foundation chimene chicha. Koma zokana za Mzimu Woyera kuti ni Mulungu ndimene mafuna ndifunse kuti amene aku Bangwe alero alipo chifukwa 1990 ndimene sinachokopita kumachinjiri. Sindikhulupirira kuti amakana kuti Mzimu Woyera ndi mbali imodzi ya Mulungu. Ndinkona ndimafuna ndiziwe anthu ameneyo ngati alipo kuti mfundo yakambidwa ndiyoona. Pomalizira solution yoseka Bangwe kwa ine sindikuiona ngati ndiyofunikira kwambiri ife akhristu kuti ipange. Conflict resolution ife kwewaye timaphunzira. Sindikhulupirira kuna kuti pangafike povuta kuti abangwe amvesese chimene ndinabwera ndi funso limodzi alifunsa kale komabe ndilifunsa mosiyana chifukwa direction imene akupitawa ndiyosiyana ndi imene ndikuganizira neyo. Imvetsere akuyankhula tiye tonse tikhale chete. Church ndi cha Seventh Day Adventist chikatsekedwa chipita kuti ndikufunsira izi chifukwa tili ndi chizolowezi chomaluza ma church athu tikakhala ndi kakauti sitikugwirizana pa zochitika pamenepo. Mapezeka kuti church chapita kwa anthu amene akuchikakamiraja koma church ndi cha Seventh Day Adventist. Chifukwa point yayikulu ndikuionapo apo ngati ndikulakwa Mulungu andikhululukira. Pali business kuseliku kuti akuluakulu apa churchipo ndalamazo akuchita nazo munjira imene akufunira iwo azipanga benefit. Church tisaluze, church ndi chathu. Nthawi yanu yatha zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndimafuna kuvomereza kuti ngati nkotheka ndithu tivomereze akuluakulu kuti chechi chisekedwe. Funso lingokhala loti kodi malo apita kwa ndani. Nkhani imeneyi ikuoneka ngati yopepuka makamaka kwa ife amene tili kutali ndi ku Bangweko. Koma anthu amene tili ku Bangwe khalidwe limene lili chiphunzitso izizi zikulowa ndithu m'mipingo yathu ya Seventh Day Adventist. Anthu akumatuluka mchalichi nzimayi akayima kusogolo kuti alalikire chifukwa chakutenga chiphunzitso
chimene chili ku Bangwe. Nawo vuto lina lililonse limayamba pang'ono likatero lizifalikira. Lipita ndithu ndipo likupezani ngati inuyo mulekelere ichi kuti chipitirire. Zikomo kwambiri. Thank you. Ineyo poyambirira timvetsere akuyankhula. ndili ndi nkhawa yonena kuti timalephera pena kusiyanitsa mpingo ndi structure, chifukwa Bangwe Church sikuti anthu onse zimene nakuchita agwirizana nazoyi. Ndi chifukwa chake ena akalembetsa mayina. Ukanakhati mpingo ukutsata order mene mpingo wa Seventh-day Adventist umayendera. Business meeting ineno chotsa mayina amene sakutsata doctrine ya Seventh-day Adventist. Koma chifukwa choti anthuwo aphatikiza kacha ndi chipembedzo apa pa mpingo mpovuta kuti uyende. Kwa iwo amene afuna mpingo kuti uyende ndi amene akalembetsa mayina acha. 1 minute. Ine chimene mafuna ndipemphe mayina amene aperekedwa ndi angati funso langa. Komanso mayina amene aperekedwawo apatsidwe mwayi okhala ndi Chalichi ku Bangwe komweko atotchula dzina lina. Zikomo kwambiri. Time out. Listen now. Zikomo kwambiri. Tukoze kwambiri. Nkhani iso mene ndayimvera ine ndionena kuti mene zilili Bangwe inene akuti itsekedwe. Chifukwa chani? Ziphunzitso zimene akuphunzitsa iwo ndi zimene zikusiyana kwambiri ndi mpingo wa Seventh-day Adventist. Komano ndimafuna ndibwere pa point yonena kuti pamene Bangwe ikutsekedwa ndimafuna ndikhale ndi ganizo lonena kuti ngati zingatheke mwina abangwe amene alembesa mayina awowa kungwapezera malo ena chechi chomonga amene anthu ena akudandaula kuti podi adamanga iwo kuwasira kagulu kena kamene kakusongonezako. Komano ifeyo moloma kuti tikanatenga maki kuti tikatseke chechicho, chechi chikhale choncho mene chililimo akhristu amene alembesa mayina awo ku South Mara Conference amenewo apezeredwe malo ena. Kwa ine ndikuona ngati zitatele choncho zichita bwino kusaya kuti tizikanganirana chinyumba chimene kwa ife sitingapezepo benefit ina iliyonse. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Ine ndiyambire ponena kuti I think anthu ambiri timangosatira zinthu zimene anthu ena atiuza koma osafufuza zenizeni. Vuto limene lili ndi ife akhristu lerolo nkhani ya Bangwe mwina anthu tikuimva udyo. Muzabwere kwathu kunchenga na Gwengule district ine ndi first elder. Muli zambiri ziphunzitso zimene anthu akutenga ku Bangwe ndikuyamba kuyenda nazo kubwera nazo m'mamidzi. Ndi anthu ake amakhala anthu amakani kwambiri. Even mukauza abusa kuti bwerani muzapangise Bible study samabwera. Amakhala anthu amwano. Ndiye Bangwe atsekedwe. Malo amene amagwiritsidwa ntchito ndi mpingo wa Bangwe ndi asset yathu ya Seventh-day Adventist. Tathokoza. Akulu kuntundako aona kuti apanga bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo ifo choyankhula direct to a point. Nkhawa yanga ingokhala ponena kuti moto umapita kumene kwatsala tchire. Apapa mu mfundo zimene anthu akupereka zikuonetsa kuti ziphunzitsozi zafalikira kale m'mipingo ina. Ndapapa tikugwirizana kuti tikutseka Bangwe tiyang'ane kumene tikupita kuti titseka mipingo ingati. Mfundo ina imene mabwera nayo ndionena kuti afotokoza mmene amalankhula kunena kuti mbuyomo Bangwe atayamba zakezo unatsekedwapo ndipo utatsekedwa anautsekulanso. Ndi mfundo ziti zimene anatsata kuti Bangwe atsekulidwenso nanga anaziunikanso. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Maybe before I give the mic to our president, the SDA president, I just want to thank you for the remarks you have made. There are some true fear that I've seen about the property. The property remains under the Seventh-day Adventist Church. Tikakamba zakachisi ndi malo
ndi ya mpingo wa Seventh Day And Adventist. if you vote that we disband this congregation, we will not allow the property to go. Ndipo ngati titautseka mpingo malo athuwo satenga. We don't want to repeat what happened at Domas. Sitifuna kubwereza zimene zidachitika ku Domas. Thank you. Zikomo kwambiri. Timverane mpingo. Ndikudziwa zikafika apa zimakhala zomvetsa chisoni komanso zopweteka. Koma ikakwana nthawi yofuna Pepani ya president, mpingo ndimati ndikupempheni kuti mukhale chete kuti mumvetse. Ellen White akuti padatenga nthawi yakumulangiza Lucifer. Mulungu mamulangiza osamva. Ndiye Mulungu anangoti malire ndi awa. Sanathamangitsako nkugwera pansi pano padzikhala malire. Kuyambira muzaka za 1990 anthu asakumva, mpingo wayesetsa, conference inayesetsa, ine nali mmodzi wa akhala president ku South Malay Conference kuti miyezi iwiri tokha. Eti president wa miyezi iwiri. Koma pa miyezi iwiri tiyeseni abale atuma ndomwe amakana ali musabwere kuno. Yabwino bwerani inuyo kunoko. Kudzaka nthawi nake anayesera ubwera kambira nako pang'ono ndikubwerera kuja nkukakamba zina. Vuto lake ndakuti mmati mkakambirana pokauza akwauza zina. Ndiye zinthu amba kusintha pang'ono ndi pang'ono nkuyamba kukana chija mati Trinity. Kuti kuli Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Zimene kukana. Anthu akadza kukana ziphunzitso za Seventh Day Adventist. Amene ndi wa Seventh Day Adventist. Ndiye akuzinyamula kumapita. Ndiye ali pamene pacha. Ati ndala iwe somadzi wa microphone yakwena kundaonjezera hati udzigwira kumusiku. Ya wanduzo ti kumapeto. Kwati kumapeto kwake kwa pakati? Okay. Ndiye tikunena kuti musaganize kuti conference sina chitepo kanthu. Chilichonse chombweza mbale kuti abwerere mmene Bible limanenera chidachitika. Enu wake onso akudziwa. Pamene pana vuta kwambiri mpakuti amakana kuti tiyeni tichite Bible study tikambirane. Ani musabwere kuno. Chifukwa amadziwira atu kuti Bible study ikachitika monga ngati yakulalikira kwa Zimai tiyeni tiphunzire limodzi ndife ana kamodzi a Seventh Day Adventist. Tione chifukwa chiyani mpingo wa Seventh Day Adventist ukuti Azimai akhoza kulalikiranso ngakhale pa pulpit. Kodi Bible kuvomereza zimene tiyeni tilowemo. Ndiye pali mavesi amene amagwiritsa ntchito ena nonse amene mwina mudawamva. Kuyesetsa kuti bwerani tipange Bible study, tiyeni tipange Bible study. No. Kumapita tsiku lina lache azibusa kumene kwa bwinobwino kuti mwina mwache amakhazika pansi. Salalikira, tilalikira ndife. Kufika po mkhazika pansi mbusa. Ndiye kuti anthu afika pakuti sakufuna kuphunzitsika kapena kukambirana, afika pakuti mtima wawo atseka. Ayika chitseko kha. Ndiye ngati sipafika mapeto kuti malire ndi awa, mpingo uno udzasokonekera kwambiri. Ndilimbikitsa azibusa tiyeni tipange ma Bible study ma Chalichi. Nkuthekanso kuti mwina zilimbikitsozi zinthu ngati zikuchitikazo amazitenga mwina kwa ife tomwe azibusa ena ndi ena kapena kwina ndi kwina, koma Seventh Day Adventist ima pa Bible. Ndiye ndati ndikupempheni mpingo chinthu chikamavuta tidzifika pa mapeto, si chimo yayi ndikutseka papa
mpingo wa Seventh Day Adventist ndi wa ndondomeko. Aliyense atamangoti ukuchita zake, ukachita zawo, ukhalanso mpingo umodzi ngati. Ayi, tiyeni tipite pa ziphunzitso zathu tiyendere limodzi. Ngati munthu ali ndi funso, adzifunsa abusa olo abwere kodi ichichi ine sindichimvese ndiona ngati cheneka kukhala chonchi. Basi anthu tizikambirana ngati ana akamodzi nkumapita kutsogolo. Si choncho nani. Koma mangoti ya ipano ya wina wacha namumva pa hope paja. Kwa inali hope imene. Akulumbirira mkulu wa mpingo ati pano mpaka Yesu Kristo adzabwera nkazi sadzalalikira pano. Iwe ukulumbira kodi unamvetsetsa chimene ukukambacho. Titati tilowe mmalemba uchiteteza chimenecho. Tsono ukatseka ngakhale Bible kuti poti unakana kudziwa inenso ndikukanisa. Kumapereka ulemu abusa amaletsa kuterekera pamenepo. Tathokoza kwambiri inenso ndirekere pamenepo. Ndimango ndikutsimikizireni kuti ngakhale Mulungu chisokonekero chinali kumwamba anafika potseka kuti malire ndi awa ndikumthamangitsa Lucifer ndi onse amamutsatira. Sichoncho nanga apatsidwa mwayi ofuna kulembetsa. Chalichi icho chinyumbacho ndi cha Seventh Day Adventist. The speeches have been made. I am only rising to call question on the motion. We have dealt with this issue for far too long. This church is no longer a Seventh-day Adventist church. We just need to recognize that. Even God cannot force a person to belong to him. That is why when the devil showed his true colors, he pushed him out of heaven. And let us not be more understanding and more sympathetic than God himself. Let me tell you what happened across the border here. Chipata Central Church became big-headed like this one. And they refused. They said, we don't want the church manual, we don't want the same logo, and so many things. The local conference took an action to disband them. They made an appeal to the union committee. I was then serving as secretary of the Zambia Union. They sent a delegation to come and plead with the union committee. No, those people did not teach us. You know, if there were people like you, things would be different. And so the union committee set a commission of 5 people to come to Chipata to sit with the members. I was the delegation leader of that group. From the first day we arrived at their church, it was war, not in heaven, but on earth. They refused to allow us to get to the pulpit. And they called us all kinds of names. Now that is the language and behavior of offshoots. The union committee then voted to support the disbandment. In the process, from the time the union committee voted, members of Chipata Central
would go physically to other churches and threaten them. Ndeziwalo za mpingo pamenepo zinkachoka pamenepo pachipata kupita mpingo ina kumakapereka chiopsezo. If you don't join us, ngati simukhala mofanana nafe, we will beat you. Tikukunyapulana. And you will be worshiping across the Luangwa River. Ndipo mudzikapemphera tsidya ilo la mtsinje wa Luangwa. By the time the session like this sat, ndipo pa nthawi imene session ngati idakumana, there were now 10 churches adali machalichi 10 which identified with them. Sorry? Which identified with them. Amene adagwirana nawo manja ufanana. From one church, now 10. Chokera pa mpingo umene umodzi kufika pa 10. And the session sat. Ndiyeno mpingo to disband all 10 churches. Amvekere titseka mipingo yonse 10. A total of 1,861 members were lost. 1,600 chakuti ziwalo za mpingo zidachotsedwa. The membership of the church then of East Zambia Field was 12,000. Nthawi imeneyo conference yonseyo chiwalo chake chinali 12,000. And there were some who were saying, you see, now we are killing the church because you see we are disbanding so many. Amvekere kuti pano tsopano tili nchalichi chifukwa tutseka machalichi ambiri. Today there is law and order that is obtaining in church. Pali mwambo ndi kusunga malamulo. From 12,000, the membership within about a few months, it grew to 35,000. Mukanthawi kochepa chifukwa chimene anachitira chiwerengero chidakwera mpaka na 30 chakuti 1,000. You see, young people today, their trousers are coming up to here. Inu lelo monga achitsanzo achinyamata matrousers awo ngokhwefula. They have a belt, but the trousers is still alindilamba bwinobwino koma trousers ili musimu. And the treatment to that is not to allow them to do the way they want to do. Ndipo chiyamikiro nchakuti sitiyenera kualola kuchita zimene akufuna. It will be worse. We need to take decisive action. This is a church of law and order. When Ephraim was now persistently against God, God said, Ephraim is stuck to his gods, leave him alone. Idakwana nthawi pamene Efereimu adaumirira kukangana kutsutsana ndi chifuniro cha Mulungu adangonena kuti nsiyeni. Where the church has stopped disciplining, the church is not growing. Kumene mpingo sunga yamikire chikhalidwe mwambo mpingo sudzakula. Mr. Chairman, I call question on the motion to disband this church. Apa mpano ndikuyamikira kuti mpingo utsekedwe. The question has been called. Now we want to take a vote. Tsopano tufuna tivote. Get your cards ready. Tuone makhadi ya green aja. Whichever card you call. Those that accept that we disband Bangwe congregation, can you raise your green cards, please? Onse aminoti Bangwe Atsekedwe ma green card mwamba. Thank you. Put them down. Those opposing, can you raise the red cards, please? Amene akutsutsana ndi chiganizo chimenecho aimike makadi awa green aofira. Makadi ofira mwamba. Thank you. There are 12 hands that have raised red cards against many green cards that were raised. So the Greens have carried it. Thank you. Mpingo wa Bangwe kuyambira tsopano watsekedwa. It's over.